ah ero dove ero l'inizio l'altra volta sì ma l'ho lasciato lì corri un po prezzo di scema sì ma siete in castro sta scheda di merda bene sì ma vai avanti non è fra un cazzo no cazzo da raggiungo vese pucci bici ho capito vese pucci bici dove cazzo oh cazzo eh vatevi dai coglioni tutti quanti pezzi di merda no cazzo da raggiungo vese pucci bici no cazzo da raggiungo vese pucci bici allora vediamo un po mada f*** no f*** dai levatevi di coglioni raggiungi il pizza dai levati c***a levati levati sì ma se ti incastri così eeeh va qui ma fa schifo sta f***a progetto da No Vaffanculo. Devo seguire sto coglione. Si danno del negro la vicenda. Tra di loro. Quecazza va su scena dai. Sbaralato l'auto blu però eh. Becchi beach. You should know a block makes a difference. Hey hey hold up. One of these lock up. Come on man let's get it for these fools get back. It got to be this other one. If that wasn't it. eh adesso chi lo fa? che cazzo devo fare qua? muoviti non c'è un cazzo qui coglione non c'è niente qui non c'è niente qua bastardi muoviti e dove cazzo f... e dove vado coglione non c'è niente qui non c'è un cazzo che t'ha da questa non c'è niente nessuna cosetta non c'è fin non c'è niente Sì! Come si ruota sta merda ma non la fa prendere fa c**o Sì, sono andati! Sì, sono andati! We got the move! Get in behind that truck, homie! Gotta reload! They got me pinned down, shoot that gas can! Even the shit out, homie! Grab the shotgun! Follow me, let's get through this! Somebody tell them niggas it's a legal repossession! You make friends wherever your ass go, nigga! There's the fool on the balcony! You the new kind of hook, motherfucker! Where you lying, S.A.? Ah! Up there, shoot that nigga! Buss his ass! You're fucking dead! Good looking, homie! Check that dope! They trying to mash on me! Oh, that's Jesus! They trying to film! Get in that rock! How many they got? Damn! Shoot the gas, homie! Don't get hurt! Take cover! Get out of here, homie! These marks don't even know what we're here for! You just blast they people! That might be why they irritated! Boom! You deadly motherfucker! Man, we only came here for a bite! And that a motherfucker is right there! Hey, nigga! Come here! We got your pink slip! May as well get this shit done! We really- We gonna re-pull after all this bullshit! You, uh, driving, right? Let's get him, homie! I wanna get paid! Hey, they ain't worse shit when you're doing 25 with an L! We massacred those motherfuckers! Shit! This punk get away, we're going down, homie! He's gonna pin us for all these bodies! And whose fault is that, Mr. 80's Ashes? How many body count motherfuckers? What the fuck is that? Don't play the blame, guys! Just get on this shit! Don't play the blame, guys! Don't get on this shit! Don't get off! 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 Ci caffisco, na cazzo! Non mi piace guidare così! Ma leve dammi la vista! Non mi dare sta... Sto visuale, cacchio! Non mi piace... Eh se mi dai3...